Partnerem tego odcinka jest aplikacja Zen. Dzięki niej masz dostęp do karty multiwalutowej, która pozwala płacić w różnych walutach na całym świecie z korzystnymi kursami wymiany, bez ukrytych opłat. Dodatkowo za każde płatności kartą możesz zdobyć nagrody i cashback, co oznacza realne oszczędności przy codziennych zakupach. Zakupy RTV i AGD mogą zostać objęte przedłużoną gwarancją do 2 lat, a każda transakcja jest chroniona. Sprawdź i załóż Zen z kodem KBZEN, aby zyskać plan Pro. Sprawdź link w opisie. Jako że nowym partnerem mojego kanału jest aplikacja eToro, no to teraz dzięki temu, że otworzysz konto z dedykowanego linku promocyjnego, otrzymasz kurs inwestowania od podstaw. Zapraszam Cię do odebrania darmowego kursu, który jest wyceniony na wartość $2000. Oczywiście wszystkie linki potrzebne do tego, aby skorzystać z różnych ofert, znajdziesz w opisie tego filmu. No to dzisiaj mamy misję do wykonania. Najpierw tutaj ogarniamy sobie kawę, a jedziemy do MBK, bo musimy kupić baterię do wymiany do takiego urządzenia, czyli do takiego mini routera 4G, ponieważ mam router, on mi mega pomaga, bo tam wkładam sobie kartę SIM. No i po prostu korzystamy z internetu z jednej karty w kilka urządzeń, ale coś się z tą baterią stało nie tak. No on już ma kilka lat, więc po prostu chyba bateria się zepsuła. Więc jedziemy do MBK, tam jest taki sklep Banana albo jakiś inny, no i postaramy się taką baterię kupić, a jak nie będzie, no to kupimy router. Widziałem tam na necie, że jest taki mini router też z TP-Linka, on tam kosztuje 120 zł. No ja mam taki z D-Linka, on był niby trochę lepszy, ale cenowo chyba wychodzi to samo. I jeżeli chodzi o jakość, to zobaczymy. No nic, trzeba po prostu sobie jakoś poradzić. No musimy zrobić to dzisiaj, bo jutro też intensywny dzień, a pojutrze już wylatujemy z Bangkoku do Kambodży. Taka kawiarenka tu przy hotelu. Zobaczcie te zdjęcia. Najlepszy ten kot. No, spoko miejscówka. Mamy kawę, możemy iść. Tak w ogóle to jeszcze zobaczymy, może uda się kupić router 5G, bo ten 5G pewnie będzie miał lepszy zasięg, ale no niestety te 5G to one już kosztują pod 500. Zobaczymy, co tam w tym Banana Shop jest. W ogóle jakaś śmieszna nazwa, Banana. Sorry, że tak nie patrzę w kamerę, ale no niestety muszę patrzeć pod nogi, żeby tutaj gdzieś nie ukiełznyć. Ukiełzna, skręca kostka i tela będzie. Zaś będę musiał ciulać w ortezie. Nie no, trzeba uważać, zobaczcie jak to tu wygląda. Nie dość, że tłoczno, to jeszcze jak człowiek spadnie z takiego wysokiego krawężnika, to średnio. No i tu już od hotelu kawałek, zobaczcie, mamy 7-Eleven. Tu byłem w nocy po tosty. Tuk-tuki jeżdżą, także jest tłok. Tu mamy street foody. Ogólnie tych street foodów w nocy jest więcej, przez dzień trochę mniej. Tu mnie pani nagania do masażu. Mamy kantor. U nas w Bangkoku fajnie jest. Zobaczymy jak to będzie w Kambodży. Tej Kambodży się trochę boję, bo jakoś tak mi się tam nie chce jechać, ale trzeba pozałatwiać kilka spraw. Jadę tam pozałatwiać kilka spraw z uwagi na to, że w Kambodży możecie sobie w bardzo prosty sposób założyć konto bankowe. Takie konto może się przydać, nie po to, żeby kombinować, ale ostatnio w Polsce czy w Europie dzieje się niedobrze. Lubią konta bankowe blokować z różnych powodów. No i trzeba po prostu dywersyfikować się geograficznie, jak to mówi Cezary Graf. Więc takie konto może się przydać. Oczywiście jak kogoś to interesuje, to możecie pisać, to powiem co, jak, gdzie. Może nawet pokażę Wam, jak takie konto tam się zakłada. Akurat ja będę korzystać z usług takiej firmy, ale samemu też to można ogarnąć, tylko że mi się po prostu nie chce. A tak jak będę miał kompleksową obsługę i będę miał jakieś pytania lub cokolwiek się wydarzy, no to po prostu będę pisał do tej firmy, żeby mi pomogli to ogarnąć. Aby ci zamówili same taraneta i jednemu musi odmówić. Zobaczymy.
A, bo z nim mieli jechać na tego, a to trochę, To zamówili, bo trochę szkoda. Tak rozmawiamy właśnie o tej Kambodży, bo tam mamy takiego ziomeczka, z którym my zwiedzaliśmy Kambodżę i on nas woził. Tylko też taki problem się pojawił, jeżeli chodzi o tą wycieczkę, że znajomi utknęli w Abu Dhabi, bo też im się spóźnił lot i nie było lotu na następny dzień, tylko za 2 dni, więc oni po prostu sobie tam pozwiedzali chyba Abu Dhabi i Dubaj. No i dopiero dzisiaj, z tego co wiem, albo wczoraj polecieli do właśnie Kambodży. Prawdopodobnie mieli mieć właśnie objeżdżanie Kambodży z tym ziomeczkiem, który nas kiedyś woził. Mieli właśnie na Angkor Wat zawitać i tam w różne miejsca, no ale niestety nie da się tego jakoś połączyć, jeżeli faktycznie masz 2 dni opóźnienia. Dzisiaj w ogóle parno tutaj zrobiło się. Wczoraj w nocy deszcz, a dzisiaj dość parno tutaj jest. No a ta ulica, którą idziemy, to jest taka dość mocno znana ulica imprezowa tutaj. Same kluby, same imprezy. W dzień to wygląda trochę inaczej, ale w nocy też. Chociaż tu widać po lewej stronie, jak to wygląda. Tutaj coś chłopaki remontują. No, same kluby. Zielone możemy iść. Chociaż tu zielone światło to niewiele znaczy. Aczkolwiek na tych pasach normalnie stoją i czekają. A tutaj zobaczcie. Zielone, ale i tak jadą. A my idziemy do Kurapuka zjeść i potem do MBK. To też trzeba BTS-em jechać, czyli tym pociągiem, który jedzie tutaj u góry na tym czymś, zobaczcie, w powietrzu. Tutaj na tej właśnie konstrukcji jeździ pociąg. Tu też się już chłopaki rozkładają z różnymi rzeczami, więc handel będzie trwać. Thank you. Może ktoś z Was by chciał kupić sobie oryginalną podróbę zegarka. Też tutaj mnóstwo takich ludzi chodzi. Ciągle coś oferują. To akurat nie są jakoś mocno natrętni, bo mówisz no thank you, idziesz dalej, ale czasami trafisz na takiego mahoniowego gościa, to on akurat będzie bardziej natrętny. Nie, dolar trochę odbił, ale patrzę właśnie, że jen ostatnio dostaje po dupie i w Japonii mega wszystko tanie ogólnie, jakby tak popatrzeć na Polaków. No bo złotówka się umacnia, jen dostaje po tyłku i kiedyś za 50 000 jenów płaciło się powiedzmy 13 000 ponad, a teraz za 50 000 jenów płacisz o 1000 zł taniej, 12 000. Więc teoretycznie jak ktoś do Japonii jedzie lub chce coś sobie fajnego kupić japońskiego, to jest w stanie kupić to trochę taniej niż wcześniej. Kurczę, ale tu dzisiaj jest ludzi. jak zawsze. No, tu już chyba niedaleko ten Kurapuk jest. Muszę uważać, żeby nie ukiełznyć. Tu można sobie garnitur ogarnąć. Sporo rzeczy. Fajne miasto, potężne, ale po jakimś czasie już staje się to trochę uciążliwe, przynajmniej dla mnie. Więc fajnie, że jedziemy gdzie indziej, ale finalnie tu się bardzo fajnie siedzi. Jak masz jeszcze fajny hotel, miejscówkę, czy tam z basenem, z siłownią, no to można siedzieć i się praktycznie nie ruszać. Wszystko blisko, zobaczcie, chwilę poszliśmy, nie wiem, 1,5 kilometra i jesteśmy w fajnej restauracji, zaraz galeria handlowa, transport jest tani, więc można tutaj podróżować. Tutaj jeszcze przez pasy i zaraz mamy Kurapuka po lewej. O, tu już widać znaczek naszej ulubionej restauracji. Ja będę tak promować i naganiać na tą restaurację, bo tak jak Wam już mówiłem wcześniej, jest jedna z najtańszych i najlepszych tutaj. Nie ma co kombinować. No mi mega to jedzenie tutaj podchodzi. Jakbym mógł, to jem tu cały czas. Wiem, że to już może nudne dla niektórych, ale ja lubię tą restaurację. O, i ciągle pełno.
tutaj jeżdżą i sprzedają chyba jakieś kokosy lub coś. Dostaliśmy już siedzenie, więc czas coś zamówić. W ogóle jak patrzę na niektórych ludzi, to nie tylko ja tu tak dużo jem. Tam siedziało 2 chłopaków i mieli tyle zamówione, że no w 4 chyba by to można było zjeść. Ogólnie te porcje nie są tu za duże, no ale jak zamówić 4 różne rzeczy, no to po prostu da się tutaj najeść. No i tutaj mamy sprawcy dzisiejszej podróży, naszej wycieczki. Mam takie coś, zobaczcie, jest to D-Link, no i bateria tu jest taka, która da się wymienić, no ale coś szwankuje. W ogóle to tutaj jeszcze jest ładowanie, takie trochę upierdliwe, bo jest kabel mikro USB, czyli ten taki, zobaczcie, widzicie? No. I potrzebna mi bateria. Zaraz to otworzę i pokażę Wam, jaka tutaj jest bateria. To jest taki model. Zobaczymy, może z innego urządzenia będzie pasować. No ale jak nie znajdziemy baterii, no to po prostu kupimy drugie urządzenie. Prawdopodobnie ten TP-Link. Michał ma takiego TP-Linka, ale nie wiem, czy ta bateria pasuje. Fajnie by było jednak tą baterię znaleźć, bo tak to wszystko śmiga, tylko że po prostu coś z tą baterią jest nie tak. Ja mam tutaj garlic chicken. Liza zamówiła zupę, sałatkę i jeszcze jedno jedzenie. Nie wiem, jak Ty to wszystko zjesz. Tu mamy oczywiście papaya salad. To jest lekkie, ale dość ostre. To jest co? Jakieś curry. A tu mamy zupę z północy Tajlandii, czyli tam po prostu z Chiang Mai, czyli taka khao soi z takimi, zobaczcie, dziwnymi chrupkami i z kurczakiem. No i mam mango shake'a, ale totalnie bez cukru i w sumie nawet dobrze smakuje. No nic, to jemy. Tu jemy jedzenie. Miało być nie spicy. Ogólnie ja mam tu nie spicy, także to jest ten garlic, wygląda to tak. I to faktycznie jest nie spicy. Mamy do tego jajko z ryżem, także to jest nie spicy. Teraz spróbujemy tą właśnie papaya salad, która też miała być nie spicy, ale niestety to już wygląda, że to spicy jest. No i kąsa. O kurde, to jest bardziej spicy ok niż nie spicy. O. A Liza ma tutaj też jakieś mięcho i to już wygląda, że jest ostre. Ale dobre z trawą cytrynową. No, dobrze wchodzi, ale o kurde, trawa cytrynowa. Trzeba to zagryźć moim nie spicy. Ja dzisiaj nie mam ochoty na jakieś mocno ostre jedzenie. Dlatego delikatnie. Liza musi to całe zjeść. Zobaczcie, jaki sklep. Na tuk-tuku. Jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda. To mega ostre, to jeszcze bardziej ostre, a to takie delikatne. Jesteśmy już teraz na stacji. No i wbijamy tutaj właśnie do BTS, czyli do tego pociągu, co jedzie właśnie na górze. Najpierw wychodzą, potem my wchodzimy, ale jak widać trochę ciasno. No i już jesteśmy tutaj. Wbijamy najpierw tutaj do Siam, a później do MBK. Tu też pewnie będzie jakiś sklep technologiczny. O, i Chery, zobaczcie, samochody reklamują. Także to tutaj już jest gigantomania, jakby to nazwał polski rząd. Zobaczymy sobie w iStudio, ile kosztują nowe AirPodsy. Chociaż z tego, co patrzyłem, to w Wietnamie będzie taniej. Gdzie tu mają AirPodsy? Tutaj są AirPodsy.
Zobaczcie, one tutaj kosztują 8990. To są AirPods 2 Pro. No to chyba te. Jakieś czwórki 6290. W Wietnamie prawdopodobnie kupię taniej. No i tu mamy te wszystkie nowe iPhony. O, jest ten pomarańczowy, aluminiowy. Jest dość lekki, wam powiem. Ale ludzie narzekają, że się mocno rysuje, także ja chyba się wstrzymam z zakupem nowego iPhone'a i będę się cieszył dalej moją 16. I jeszcze gdzieś tu był ten R. O, R. Taki cieniutki. Kiedyś było tak, że telefon powinien być cienki, mały, teraz one są coraz większe, ale wymyślili sobie akurat cienkiego. No ten jest fajny. Przyjemnie się go trzyma. Jaka cena? Takie ceny, jakby kogoś interesowało. A Pro kosztują tyle. Ogólnie to są sprzęty już do edycji Mac Studio. Takie ceny. Pewnie jeszcze można sobie samemu skonfigurować. Z tymi AirPodsami jeszcze jest tak, że jak ja bym to kupił po tej cenie, to jeszcze mogę dostać VAT refund, ale chyba 6%. A zobaczymy, jaka cena będzie tych AirPodsów w Wietnamie, bo z tego co patrzyłem jest taniej, plus jeszcze też można zebrać VAT. No zobaczymy. Mi na już nie są potrzebne, jakoś przeżyję z tymi moimi starymi, ale one jakoś szwankują. No tu na bogato mamy Teslę, a zobaczymy, może będą jeszcze jakieś inne chińskie marki. Chociaż tam widzę BMW i Mini. O, więc może chińskich marek to za bardzo nie będzie. Tam widzę Royce'a. Zaraz przejdziemy, zobaczymy, co to tu ciekawego mają. To jest ten miniak elektryczny, którego można mieć w Polsce za 600 zł miesięcznie. Jakoś tak, bo tam jakaś dotacja było. O, motorki ładne. Tutaj nowe BM-ki. Tutaj mamy pierwszy sklep technologiczny, Big Camera. Zobaczymy, czy tutaj nie mają takich rzeczy. Tutaj mamy DJI Mini 5 Pro, zobaczcie. 37 390 batów. To takie jak mój praktycznie. Wiele nie zmienia, ale może kiedyś kupię. A ten jaki bydlak. A tutaj jakie sprzęty z Hasselblad. Jaki bezlusterkowiec. Za jedyne 280 000 batów. Tutaj też. To są już ostatnio dość mocno promowane aparaty. Tutaj mamy Royce'a. Przejdziemy jeszcze tędy. No i chyba tutaj nie znajdziemy tych rzeczy, bo tam w Big Camera to bardziej właśnie kamery, takie rzeczy. A tu mamy takiego Royce'a, zobaczcie. Jakie to jest duże. Tu sklep audiofilski. Bose. Tutaj Maserati. Tam Porsche. No nie widzę tych chińskich. Tutaj mamy Range'a. No jakoś chińskich nie ma. Zobaczymy, może gdzieś się jeszcze trafi. A tutaj chyba faktycznie jakieś chińskie. Zobaczcie, jaki ładny męski kolor. No ładnie to wygląda. Ten ma trochę bardziej przyziemny kolor, ale ten to sztos wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. Kosmos. Zobaczcie, sklep z samymi Dysonami. Tutaj mamy mapę. My jesteśmy na piętrze drugim, na trzecim mamy Living Technology. Może tutaj coś znajdziemy, jeszcze tam pojedziemy do góry. Duże to wszystko. Technologia. Tutaj jest więcej takich rzeczy. Może faktycznie coś uda się tutaj ogarnąć. Bitrend, stacjonarny gadget and gift box. JBL, różne rzeczy. Przejdziemy tutaj, głośniki. No tutaj jest taki sklep ogólny. Zaraz zobaczymy, co tu mają. Zobaczcie, jakie sprzęty. Te sklepy to są fajne, bo wszystko można zobaczyć na żywo, dotknąć, a nie, że przez internet człowiek zamawia. No nic, idziemy szukać. Lidzie się wiatraczek spodobał, zobaczcie, z takimi dodatkami. No te wiatraki też tu są mega popularne w Azji.
My mamy z Linei coś takiego. Życzcie nam powodzenia. Zobaczcie, ile tego tu jest. Tam, jak daleko się to ciągnie. To takie fajne Toy Story. Tam się jeszcze to ciągnie i w tamtą stronę. Grubo. No jednak jesteśmy skazani, żeby iść do tego MBK, bo tutaj nic nie znaleźliśmy. Jeszcze mamy iStudio, kolejne. No trochę tego tu jest. Na każdym piętrze coś się dzieje. Zobaczcie w ogóle jaki duży sklep Nintendo. A tutaj mamy Xiaomi. No ja czekam na nową kamerkę. Ja czekam aż wyjdzie DJI Pocket Osmo 5 czy tam 4, wtedy coś kupię. A tutaj mamy Osmo Nano, te takie malutkie kamerki. O, tutaj są nowości. Sklep Nintendo. Można sobie pograć od razu. Ładnie. To co gadasz? No coś musi być z tym mooncake, bo tego jest więcej w innych. Liza kmini, że coś musi być, bo to jakieś chińskie ciastko i coraz więcej tego jest w różnych tutaj miejscach. Tutaj w ogóle można sobie coś takiego zapodać. Coraz bliżej mooncake'ów jesteśmy, zobaczcie. Coś takiego. Nie wiem. Tutaj jaki elegancki sklep, zobaczcie. Ale to mamy wódeczkę. Tutaj jakieś mooncake'i. Tutaj jakieś figurki. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Kolejna figurka. Też zobaczymy, o co tu chodzi. No to jesteśmy na zewnątrz i teraz trzeba iść do MBK. Tak to tu wygląda na zewnątrz. Chyba w drugą stronę trzeba po prostu iść. Tutaj mamy nawet 2 piętra tych pociągów, zobaczcie, jeden u góry, tutaj drugi przyjeżdża. W końcu mam nazwę, bo mi tego słowa brakowało. Skytrain. Galaxy Station. Zrobiłem sobie szerszy kąt tego obiektywu. Zobaczymy, jak to widać i jak słychać, czy nie przeszkadza, ale raczej nie powinno. Teraz za mną powinno widać dużo więcej rzeczy. Chyba faktycznie jakiś sezon turystyczny jest, bo ludzi tutaj jest ogrom. Trzeba patrzeć pod nogi, przed siebie, za siebie, obok siebie, żeby się nie potknąć o kogoś. No jeszcze kawałek i będziemy tam właśnie już w tym MBK Center. Teraz tutaj patrzymy, że można było przejść przez te Siam Center, zejść tutaj, no i tutaj już jest MBK, tam jak widać. Próbujemy tam wrócić do stacji właśnie tego Skytrainu. No, a my tutaj idziemy do góry, po tych schodach zaraz i będą takie parasole, czy takie, jakby to nazwać, grzybki. O, dość popularne miejsce właśnie do robienia zdjęć, bo tu zazwyczaj właśnie stąd ludzie robią zdjęcia w tamtą stronę do tego napisu MBK. No, a my tutaj do góry tym BTS-em i tam. No i tutaj jest ta popularna miejscówka do zdjęć. A ja się zastanawiałem, kto tu hałasuje. A tutaj
Młody naparza na perkusji. And Justin Bieber's fans, hands up! Ah, we go with Justin Bieber. Oh, wow. Oh, wow. But just friends, so what are you saying? That there's another thing, oh, baby, oh, nothing always be mine. Zobaczcie, co tu jest za sklep. Sklep zjadający pół życia, bo to ma 5 pięter i każde piętro jakieś różne dziwne rzeczy, ale to już też pokazywaliśmy na poprzednich vlogach. Teraz jeszcze trzeba znaleźć banana. Tutaj też jest mnóstwo tego typu sklepów. No i wyjeżdżamy tutaj. A jak dobrze myślę, to banana jest tutaj po lewej, ale zobaczcie, ile tu jest rzeczy. Także myślę, że taką baterię to chyba znajdziemy. Jak z banana nie będą mieli, to gdzie indziej. A sklep nazywa się tak. Powerbanki. Tutaj mamy routery i zaraz zobaczymy, czy jest coś przenośnego małego. Tutaj jest ten mały przenośny router. Coś takiego kupię. Akurat cena jest 1290. Także trochę drożej, ale to ostatecznie kupimy. A najpierw zapytamy o baterię. A tu mamy D-Linka i to jest już 5G. No i tu cena jest 5000. To może coś takiego kupię. A to D-Link 4G. Fajnie by było, jakby to miało USB-C. A to jest to, co my mamy, ale nowsza wersja. A, i jeszcze mają ZTE. To też są dobre routery, tylko że to jest też z baterią. No, obczaimy zaraz. Sprawdzamy w takim sklepie, czy mają baterię. Pani zabrała moje urządzenie i gdzieś pobiegła. Tam, o, właśnie. Zobaczymy, czy coś załatwi. Przez internet można zamówić, ale właśnie na miejscu ciężko dostać, a w tym banana tego nie mieli. Ciężko będzie znaleźć tą baterię, bo tu tylko głównie właśnie do telefonów. Zresztą zobaczcie tu. Tyle baterii, a nie mają czegoś takiego. No jeszcze próbujemy przez neta ogarnąć, może da się to jakoś zamówić, a jak nie, to kupię ten router. Ale przez internet jest 300 batów taniej, więc może da się go zamówić i odebrać tutaj w sklepie. Sprawdzamy. Zobaczcie tutaj, jakie stare telefony i jest szansa, że taką baterię będą mieli, bo właśnie o takie baterie chodzi. Znaleźliśmy tutaj takie coś, zobaczcie. Mango Shop, znaleźliśmy baterię za 5 dyszek, także jest ok. Wyszło trochę drożej niż myślałem, bo na internecie można to dorwać tutaj akurat gdzieś za 300 batów z wysyłką pewnie, więc to by było około 40 zł. No a kupiliśmy za 500 batów, więc to jest około 60 zł, więc nie jest źle. W Polsce też tyle kosztuje ta bateria, więc w sumie wlał wylał. A tamtą baterię starą, to ona jest taka napuchnięta, dlatego ma problem po prostu z trzymaniem i ładowaniem się. Mówiłem, żeby tu nie wchodzić, bo tu człowiek może przepaść. Zobaczcie, ile tego tu wszystkiego jest. Mi się już nie chce. Ja misję wykonałem, baterię kupiłem. Zobaczcie, czemu mówię, żeby nowe były dolary. Bo tutaj na przykład takie tylko wymieniają. Tak jak już mówiłem, udało się ogarnąć baterię. Teraz zobaczcie, jest to praktycznie to samo. To może być oryginalna podróba, różnie, ale to jest to samo. Tylko że ta już tak lekko spuchnięta jakby była, dlatego nawala. A ta jest taka teraz ładna, gładka, cieniutka. No. Ogólnie gościu chciał za nią, tutaj zobaczcie, 790 batów, ale udało się mi utargować na 500 i wyszło praktycznie to samo, jakbym w Polsce kupił na Allegro. Zobaczymy, jak to będzie działać. Także router śmiga, już trochę zmęczony. A te nowe routery są lepsze, bo mają już tu ładowanie C. Ewentualnie jak przestanie działać ten lub coś się jeszcze zepsuje, to kupimy nowy. A wieczorem to wygląda tak. Tutaj jest MBK Center.
No i sporo turystów robi sobie tutaj zdjęcia. A my idziemy w tamtą stronę, bo spróbujemy przejść przez ten Siam. Trochę tutaj można się pogubić, ale chyba już jesteśmy gdzieś z drugiej strony. Tu jest jakiś foodlocker, jakieś wyjście, no zobaczymy. No i teraz wchodzimy tutaj, Siam Center i do stacji. Zobaczcie, jaka jazda na pasach. Ogólnie to by było tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć! Partnerem tego odcinka jest aplikacja Zen. Dzięki niej masz dostęp do karty multiwalutowej, która pozwala płacić w różnych walutach na całym świecie z korzystnymi kursami wymiany, bez ukrytych opłat. Dodatkowo za każde płatności kartą możesz zdobyć nagrody i cashback, co oznacza realne oszczędności przy codziennych zakupach. Zakupy RTV i AGD mogą zostać objęte przedłużoną gwarancją do 2 lat, a każda transakcja jest chroniona. Sprawdź i załóż Zen z kodem KBZEN, aby zyskać plan Pro. Sprawdź link w opisie. I know you're chillin' like a villain with them Aunt Vivs. I hope you brought a swimsuit and that pretty printed slip. And your skin is looking dewy. Matter of fact, it's looking blue. We should go vacationing back to Thailand for the week. Beach down in Baton, little beach down in Baton, little beach down in Baton. I've been so in love with you. I've been trying, girl, to get back in the skies, to get back in the groove. Time and time again. Beach down in Baton, little beach down in Baton, little beach down in Baton. I've been so in love with you. You've been asking me to come through on the weekend, cruise in the nighttime. I know you've been busy, but I wicked wanna miss you. Back in the blue town, stomping grounds, how I found paradise was in you. I know I may sound crazy, but I wanna make it plain to us. Let's go out and jump the brooms, let's go out and raise the stakes.